Phungkaham jotono no tini hingke phungai mase fataro siyari mamangsi kalaijak nuksio aisugo bo kwchangmani chini yango hingke kwchangma jora se phai tongkha siyari kwlai tongbaikha phung jorao haike fataro nobar chanani belai kheno arum nango. Tabukhe chong phungni mai twijao yang bai songnogo phaikhe tok naina hinui tamjani sikro khai tok obo naina hinui songno phaimani hajam kai phaima bagai lengmani bagai sut khaimaniya tabuk lengi jak ekdom hajam kai phaima bagai bongno hajam sakao nokphang nogo habai kisa korok salagena tabukhe nino sikrok baisong nogo beranya phaimani tabuk phirogoi tongo nogo hajamang phormani phunuk naina rong bongyango mar khaini jaga naithogoi ko wa bagan tongmani wa tanei mai kaikha mai rok rabaikha taka koi kaina phoro o ban malik jaga malik rok ekdom ganangsek chini agini nok lama abo chini yang nok tongmani chwng ta boingo sor kinaro seui thangkha bongni ba sui buri sing nala sa masala si balasa boyar song de ora o jaga ni muya inhari muya tongmole tangni lo wa khaya na iko mo wa khana nai tong khai pun busuk ni nai mano nai ma tong obo tai wa khaya boro hai ma na obo to wa khali ai chikon bala takse ni muya ha pun wa khaya horeng khe o jaga mar khan kiruo bufang tolao jeng 사실 제 파이브 라사 그날 라적 파요 넌 파이자 어버 까만 분홍 말이야 따보이 공코만에 무슨 저렇게 고쪽 말이야 번 랭이 탕왕 까난 아기워 뿌ля 그러니까 어자가 엉커르매야 가서 임마야 एकदम हन बन जेंगे नहीं ताऊ का लॉइंग खा है पन जियांग वास फजे गया como no bris oh kupur mono bris au kai yang ke eske para station yang hangkai mono station train station ta hai obo kai chini nok kamani lama National Highway. No sok pa kya? No sok pa kya no? Tal nyawang chanan hinay tal sabik tong pa kya? Di pon kiring. Mayo, ekor khada na. से कान दे देवे ना बोल पता सुने से आटा खाली नहीं थी तू नीचे दिखा जानो nyawang sapi tomang ma samang khai tengmani ajung sabi miya graja gane to sabalai kotorong kahane hospital tumo phaikan hospital
mano hospital ni tui pheke no 12ta laikha hanai nai nogo phainai kagam kabang mama khaibe kya sere rok tukur nani 12ta laikha hanai ingge tai ri rok ma suga tui tuku kha hingkai porna bagai sere rok phaikya hanai bongno porte porte no sal thangpai kya dipon mai rok to sisini leya hingka ta sabi kalangmani awang sabi kalangmani ta sabi kalangmani abono boi ko atas khajina hini bora khani selaga ni khaitong laikha amon chai thulai sinai iko talni awang khaya ata khaimani habo koto koto ki phuli oi phaikya bola awang bo serkang ka phuli kamui ko norom norom khaine phuli sajak thoka bon chai thusinai tini